Se skopten Titus en se skopten Anno Sjoerd. Yn myn eagen in riedsel dat in riedsel ferflokt. Se skopten om skuon dy't te smoarch, in bêd dat net kreas genôch. Betrouwen yn it hege. In smelle ikker foar de ien, ûnwrikber fûnemint foar de oar. Hy wist wat er by him droech, dat wat yn alles sit, ek yn de broeder dy't him lapen om swalmen ûnder de fuotten bûn. Ferrassend tichtby. RTV.